Aywa. Awa haray miɗo wi'a, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Haray ɗen arde e darto meɗen on e Suuratu Zukhruf. Awa, ñande ko darinoɗen ko e aaya 33 on, hannde immitoɗen ka aaya 34. Nokku ka o wi'i, "ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون." E ko ɗum, ko ɗon wonɗen immitaade jooni, haray ɗen yiltitaade aaya gooto ɓaawo fii yuɓɓinirgol yewtere meɗen nden, inchallah. Haray ko saɗi ko tooli jamaa on fof muɗum, inchallah. Bismillahi rahmani rahim. Allahu daali, "ولولا أن يكون الناس," wo si wonno yimɓe ɓen fof laatike, "أمة," e diina keeferaaku, "واحدة," wooto, a fof wonu heeferɓe. O wi'i, "لجعلنا," wallahi men waɗanayno, "لمن يكفر," wonande ɓen yedduɓe, "بالرحمن," oo ɗoo huuɓuɗo yurmeende ɗum ko Allah, "لبيوتهم," cuuɗi maɓɓe ɗin, "سقفا," hara pilafonji ɗin ko pilafonji kaŋŋe, "ومعارج," kañum ma e ascenseur-ji kadi ko ƴawre kadi e nder ɗin cuuɗi maɓɓe, tawa ɗin ascenseur-ji kadi ko ɗi kaŋŋe, "عليها," hara ko e hoore ɗin ɗon ascenseur-ji, "يظهرون," ɓe ƴellitorta ka hoore cuuɗi maɓɓe, ka hoore kuɓeeje maɓɓe. O wi'i yeeso ɗon, "ولبيوتهم," ɓe waɗana cuuɗi maɓɓe ɗin kadi, "أبوابا," dambuɗe kaŋŋe, "وسررا," e danɗe kaalisi. Hara fow ko danɗe kaŋŋe, hara fow ko kaŋŋe e kaalisi, ko ɗum woni ko waɗaa e cuuɗi maɓɓe ɗin fow muuɗum. Ɗum ɗon fow ko fii ɓeyditangol ɓe neema e fowtere. Ɗum non hara ka aduna ɗoo, hara fow wonno heefera. Waɗana ɓe ɗum ka ɓe denndaangal neema ko tawata ɗum ɗoo no yanga wonki, no wela wonki, si wonki heɓii ɗum tawa hiki weltori. O daali, "عليها," hara ko e hoore ɗen ɗon danɗe, "يتكئون," woni ko ɓe jooɗotoo, ɓe soɓɓindoo. O daali, "وزخرفا," waɗana ɓe cuɗaari go'o kadi, hara hinaa ɗum ɗoo. Honɗum? O waɗana ɓe e fineeterji ɗin e baafe maɓɓe ɗen fow ridooji. O waɗana ɓe tapiiji, o waɗana ɓe ngawluuji, tawa ɗum fow muuɗum ko kaŋŋe e kaalisi woni, haray ko dekorira, hara ko ɗum woni ko yuɓɓaa e muuɗum. Ɗum ɗoo fof. Kala ka ɓe memminorita ko fow, jawdi ɓurndi e seerude, jawdi ndi wonki yiɗi tun tawa woni e muuɗum. O wi'i non, si tawii ɓe okkaama sifa oo ɗoo neema ka aduna ka, o wi'i, "وإن كل ذلك," o wi'i wo kono woni alaa e kala ko sifaa ɗoo kaŋŋe e kaalisi mun e ridooji muuɗum e tapiiji e ngawluuji, o wi'i, "لما متاع الحياة الدنيا." Ɗum ɗoo fof wonaa si hinaa tawata ko dakamme ngurndan aduna tun. Ɗum ɗoo fof ko neema mo tawata on tigi yawnanaama hendagol ka aduna gaa. Fii honɗum? Sabu ko o keefeero. Ko yo dakimitor ɗum seeɗa. Kanko tigi o lanna, o acca o neema maa ɗum o neema latta mo. E acca lanna, acca mo. O daali, "والآخرة," kono oo ɗoo laakara janngo o, tawata ko to wonta sakkitorde tagoore nden fow, julɗo e keefeero. "عند ربك," ka Joomi maa, "للمتقين," o ton kanko heeranii ko wuurirɓe ɓen kulol Alla e hoore ndii ɗoo leydi, wonaa keefeero. Ka aduna ɗoo non himo waawi okkorde on mo o yiɗi e on mo o añi, haaju makko alaa. Ko waɗi kanko o perdataa, ko o mari ko lannataa. Kono laakara on janngo ka tawata ngurndan ɗan ton ko luttal, neemaaji ɗin ton ko luttal, lette ɗen kadi ko luttal. Ɗum ɗoo ko o jonnata ɗon ton wo, ko hulayɓe Alla ɓen, ko ɓen ton mari ton neemaaji e fowtorde, ko ɓen mari ton mbela wonki. Ɗum ɗon no heeranii ɓe kamɓe tun, ɓe kafidoytaa ton e hay e gooto mo wonaa huloowo Alla subhaanahu wa ta'aala. Yo Alla waɗu en hulayɓe Alla, yaa rabbal aalamiina, tabintina ngol ɗoo kulol Alla ka ɓerɗe meɗen, hara naa ka hunduko tun. Alla daali yeeso ɗoo, "ومن يعش," kala non ɗurniiɗo, "عن ذكر الرحمن," e jantagol innde oo ɗoo huuɓuɗo yurmeende, "ومن يعش," kala on ɗurniiɗo, "عن ذكر الرحمن," Gaa e ngu'u mbaaju, oo huuɓuɗo yurmeende fow no yaada e aaya on. Honɗun woni mbaaju ngun? Ɗun ko Qur'aana on, ɗurni Qur'aana on, salii mo gollitirde. Haaju makko alaa e ko Qur'aana yamiri, haaju makko alaa e ko Qur'aana haɗi. Ko ko wonki makko kin yamiri mo woo, watta ko wonki makko kin haɗi mo woo, o faalaa, o anndaa ko harmi, o anndaa ko dagi. Alla wi'i ko honɗun waɗanta mo kanko kadi, ɓaawo o ɗurnike oo ɗoo Qur'aana? Nuqayyidu lahu, men eltanay mo ko o wonda seytaanan, seytaaneeru. Men eltay seytaaneeru ndu himo wonda e muuɗun, hara ndu sertataa e makko, haray ndu jokki mo soono kala e saa'i. Ko honɗun woni golle mayru? Ko sowonsingol mo e majjingol mo tun. Nokku ka o wi'i ɗon e aaya Qur'aana go'o, "Alam tara anna arsalna shayatina alal kafirina ta'uzzuhum azza." O wi'i, a yi'aali, meɗen elti ɗii ɗoo ɗen seytaaneeji e hoore heeferaaɓe ɓen, hara hiɗi majjina ɓe tun majjingol, bewina ɓe bewingol. Kala ka ɓe sutii, seytaaneeji ɗin e ko boni kon, tawa hiɗi cuuna ɓe tun. Yahu waɗaa, yahu waɗaa, wota a toltu ɗun ɗoo, wota a ronku taweede e muuɗun. Fa huwa, hara seytaaneeru ndun, lahu, no wonani oo ɗoo neɗɗo mo ndu eltanaa, qariinu, wondiɗɗo. Hiɓe siŋondiri ka o yaari woo, hiɓe haɓɓondiri, hara ɓe sertataa kamɓe ɗiɗo. Wa innahum, hara seytaaneeji ɗi ɓe eltanaa ɗin, kamɓe ɓee ɗoo heeferaaɓe, la yasuddunahum, wallahi ɗi sakkoo ɓe, ani sabiili, gaa e laawol peewal ngol. Kala ko moƴƴi ko ɓe fokkitani seytaane no yilto, jonna ɓe gaameelo, jonna ɓe e anngal kutu waɗugol ɗun ɗon. Hara ko majjere woni tun seytaaneeji ɗin newnanta ɓe ɓe waɗa. Wa yahsabuuna, hara non e hoore ɗun ɗoo fow hiɓe sikka kamɓe, annahum, wonde pellet kamɓe, muhtaduuna, ko ɓe feewuɓe. Kamɓe hara ɓe sikka e hoore ɗun ɗoo fow ko ɓe watta kon, ko e hoore laawol peewal ɓe woni. Ɓe anndaa peewal ngal ko Qur'aana on feewirtee. Kala selɗo Qur'aana on ko on ɗon ɗen majji. Alla daali ko non ɓe wondirta e seytaane hara ɓe sertaali, hatta iza jaa'ana, haa si tawii non wonii on tigi arii ka amen gaa, o hewtii ka laakara gaa, ɓaa ko pellet o aray ka laakara. So hewtii non ka laakara ton, tawi mo wondi e nduu ɗoo seytaaneeru makko, tawa kamɓe ɗin non hiɓe jolkindira nden ɲande e jolokowol gootol. No ɓe sinngondirnoo non ka annaga, tawa ɓe sinngondiri non kadi ka laakara ton, hiɓe wondi nokkun gootol. On tigi non yi'a werde makko nden ka o fokkitee ton, tawa ka yiite e lette muuɗun. O tawa non huunde fawaali mo ɗun ɗoo, sinaa on njaatigiijo makko ɗoo. Qaala, o inna, yaa layta, haaniino, baynii wa baynaka, hakkunde an e maa, an nduu seytaaneeru nde wonaynoo, bu'udal mashriqayni, woɗɗondiral hirnaange e funnaange. Hara e nder ngurndan an fow, ko si miɗo funnaange hiɗa hirnaange, si miɗo hirnaange hiɗa funnaange. Hara e ɓadondiraano fes, jaka ɓadondiral meɗen ngal hino ka addirimmi ɗoo. Nafa waɗaali. On tuma o nanga nun yelagol ɗun, kono tawa honto laawike. O wi'a, fa bi'sa, an a bonanii lan, alqariinu, wondiɗɗo, wondigal men ngal nafaali lan hay e huunde. Sabaneede ma ko an woni sabu malkiseede an, ko an cuɗanimmi kala ko boni kon, hollimmi wonde yo mi waɗu ko ɗun ɗon ɓuri moƴƴude, ko ɗun ɗon Alla ɓuri yiɗde. Ko nii woniroyta si oo ɗoo keefeero immintinaama, tawa himo sinngondiri e ndu, hara ɓe sertataa haa ka yiite. Si ɓe naatii non ka yiite, Alla daalana aaden on e seytaaneeru ndun, e kala mo seytaane majjini, o wi'a, walan yanfa'akum, nafataa on non, al yawma, hannde ka laakara ɗoo, iz zalamtum, tuma nde tooɲaynoɗon ka aduna hoore mon, annakum, wonde pellet onon e seytaaneeji jokkondirɗon ka aduna ɗin fop, fil azaabi, ka nder lette ɗoo, mustarikuuna, woni ko kafitoton. Onon woo e seytaaneeru ndun on fof ko on sumidayɗo. Awa ko wonɗon non e kafude yiite ngen kon ɗoo nafataa on e huunde. Ko waɗi on foygintinantaake ka yiite ton, on hoynantaake hay e seeɗa kadi, sakko fowtoɗon. Allaahu on o daali, afa anta, e hara ko an oo ɗoo ɗen Nulaaɗo, tusmi'u woni ko naninta mbaaju, assumma oo pahiɗuɗo, aw tahdi, maa hara ko an fewnata al umya on bunɗo, wa man kaana e on laatiiɗo fii dalaalin himo e nder majjere mubiinin ɓanngunde. Wonaa an, a waawataa ɓe wonde on. A waawataa mo naninde, a tanande ɓee ɗoo heeferaaɓe, pahiɗuɓe wumiɗi woni e nder majjere nde tawata nde suuɗaaki. Alla daala Nulaaɗo, wota Nulaaɗo on ɓittin ɓernde muuɗum nden si tawii ɓee ɗoo heeferaaɓe, tawi ko keeferaaku ngun woni ko ɓe suɓii. Allaahu wallintiri fondo Nulaaɗo on kon, ko waɗi hari himo tinni fota, himo tampi, himo sonji e fii noddirgol ɓe nguu ɗoo iimanaaku wonde ko e ɓe artu. Alla anndini Nulaaɗo on, awa ko ko sonjotoɗaa fow jurol ɓe, ɓe alaa ɓeydaade si wonaa wumugol e oo ɗoo goonga, ɓe alaa yiide e bewre e majjere. Hiɗa nodda ɓe fii peewal ngal, kono ko ɓe ɓeytoo tun kamɓe ko ɗun ɗoo. Alla daali Nulaaɗo on, "Fa imma nazhabanna bika," amma si men naɓe laakara men ittu maa aduna ɗoo, ado men nanngude ɓe, Alla daali, "Fa inna," menen ɗoo, "minhum," e ɓee ɗoo heeferaaɓe yedduɓe men, "muntaqimuuna," men yottoto e maɓɓe haqqe ko ɓe yeddi men kon, men neemina ɓe neemaaji ɗin fow ɗi timma. Taa ko ɓe yoɓitiri men yeddugol, o wi'i men yottoto. O wi'i si men yawnu faatugol maa ngol, faatagol maa ngol ɗoo ede men yottaade e maɓɓe, kono ɗoo men yottoto e maɓɓe no woniri non. Aw maa ɗun nuriyannaka men holle ma, alladii ɗen lette wa'adnaahum ɗe men fodi ɓe, fa inna sabu menen alayhim e hoore maɓɓe, muqtadiruuna ko men taaganaaɓe lettugol ɓe meɗen waawi. Men holle ma lette ɗe men fodi ɗe ɗen ka ngurndan maa aduna ɗoo, sabu meɗen taaganaa e hoore maɓɓe. Ɗun waɗi kala ka ɓe waawi wonde, hiɓe e nder newre amen junngo, hiɓe e nder tamannde amen. Ɓe fuutotaako men. Ɗun ɗoo non Allaahu on holli Nulaaɗo on lette ɗe o fodi ɓe ɗen, wurin ka aduna ɗoo, ɗoo de o faataade aranun ɗun, o holli ɓe yawmu Badri. Ɲande ɓe fottunoo ɗon, ɓe yaarunoo ɓe fii fooloygol, ɓe foolaa ɓe fow maɓɓe. Allaahu on daali wondema Alla, ko tawi bee men ɓuttinira ɓernde maa nden hollugol ma ko men marani ɓe kon ka aduna ɗoo. Alla daali, "Fastamsik, jogito haa satta ken, billazii, oo ɗoo Qur'aana, uuhiya, wahayinnaaɗo, ilayka, faade e maa." Jogito mo haa satta. Fii honɗun? "Innaka, pellet an, alaa siraatin mustaqiim, hiɗa e hoore laawol fewngol." Kala fewnorɗo Qur'aana, tawi ko Qur'aana woni ko o yonnorta. Kala ko watta kon, taa ko Qur'aana wi'ata mo waɗu, kala ko accata ko e Qur'aana o cippi o acci, o ninsataa, haray mo e laawol fewngol. Hewtinayoygol mo haa ka aljanna mo neemaaji kadi. Alla daali waɗi non, "Wa innahu, ko pellet oo ɗoo Qur'aana, la zikrun laka, oo ɗoo ko teddungal moolanaangal wonan ma an oo ɗoo Nulaaɗo. Wa li qawmika, e yimɓe maa Quraysi ɓen kadi." An e maɓɓe fow arde oo ɗoo Qur'aana, ko teddungal wonani on. "Wa sawfa, kono pellet, tus'aluuna, on lannditoyte. On lannditoyte fii ngal teddungal mawnungal ngal okkaɗaa an e ɓee ɗoo ɗe yimɓe maaɗa." Ko waɗi non oo ɗoo Qur'aana, waɗi si Alla wi'i ko teddungal fii maɓɓe, ko e haala maɓɓe Qur'aana cippi. Kamɓe ɓe alaa jannga fira e Qur'aana. E mo Qur'aana cippi e mun on tawi kadi ko e gorko kadi jeyaaɗo kadi e maɓɓe. Ɗun woni neema moolanaaɗo. On lannditoyte non si on jarnuno oo ɗoo ɗen neema, kaa on yedduno oo ɗoo neema. Ɗun ko yimɓe Quraysiiɓe, musiɓɓe Nulaaɗo ɓen, e denndaangal Arabuujo kadi. Hay si Arabuuɓe ɓen fow, Qur'aana on wonaa yaadaa e haala maɓɓe kan, kono haray no woodi ton e konnguɗi goo ka Qur'aana ko tawata no yuɓɓondiri e ɓen ɲaano ɓen ɗon Arabuuɓe wowlirta non hay si naa ɓe fow. O wi'i, sabaneede maɓɓe heɓirii oo ɗoo Islaamu teddungal aduna e teddungal laahara, kamɓe ɓee ɗoo Arabuuɓe. Sabaneede ma sabu oo ɗoo Qur'aana, Allaahu waɗi a udditanaama funnaange aduna on e hirnaange aduna on fow muuɗum. Arabuuɓe ko hoɗi e muuɗum kon fow, ɓurɓe ɗuuɗude e sinaaɓe fow, kono ko ɓuri kon ɗuuɗude e Arabu on ko ɓe julɓe. Oo ɗoo Qur'aana ɓawte mun kadi woni teddungal kala jokkitiiɓe iwtirɓe ɓaawo maaɗa an o Nulaaɗo gomɗin maa, waɗi Qur'aana on lampu muuɗum ko yonnora. Tawa kala ko ɓe watta kon ko bee ɓe annda Qur'aana no yamiri ɗum ɗoo nii yo mi waɗu, Qur'aana no wi'i o ɗum ɗoo yo mi accu. Ko ɗum waɗi Alla addi e aaya go'o, o inni, "Laqad anzalna ilaykum kitaaban." Wallaahi, goonga min cippinii faade e mon deftere, fiihi, ko eno e nder mayre, zikrukum, teddungal mooɗon ngal, afala ta'qiluuna, on haqqiltaa. Ɗoo ɗen wonaa o mbaaju, ko zikru on ko mo teddungal. Alla lanndii Nulaaɗo on non jooni, yeetii mo, o wi'i, "Was'al, lanndo, man, ɓen, arsalnaa, ɓe men nelunoo, min qablika, ko atti maa, min rusulinaa, e nulaaɓe amen ɓen." Tawi hiɗa sikkiti wonde oo ɗoo ɗen Qur'aana ko goonga, Alla wi'i lanndo, e fii o alhaali tawhiidi ɗoo, lanndo ɓen attinooɓe ma e nulaaɓe ɓen, a ja'alnaa, si men waɗanno, wanno min duuni rahmaani ko woori Alla, aalihatan ko rewetee, yu'baduuna, taa ɗum hino rewee. Nulaaɓe adii ɓen, si Alla yamirno gooto e maɓɓe, yo o noddu yimɓe ɓen, yo ɓe jokku mo, ɓe rewa sanamuuru, leggal maa hayre, maa goɗɗum, maa goɗɗo, maa ɓe rewu mo kanko tigi. Tawi ɓe wanno, tawi ɗum waɗuno ka feƴƴuɓe, haray hii ɓe ar sakkitiiɓe kadi no newnanaa kañum kadi a rewgol goɗɗum ko wonaa Alla. Kono ilandema ka baaba Aadama, haa hewti ka Annabi Isaa, hay e nulaaɗo gooto noddaali goɗɗo wi'i rew goɗɗum acca Alla. Ɓe fow ɓe renti yimɓe ɓen, ɓe haɗi ɓe yo ɓe rew Alla gooto, yo Alla gooto woni hoolorteeɗo, ɗaɓɓirteeɗo ballal e faabo aduna e laahara. Waɗi kanko tagi ɗum, ko kanko jeyi, wallini huunde kala e mbaaloodi muuɗum. Ko tagi kon kadi fap, ko ko woni mo kadi e rewde e noone no o wi'iri non, yo ɗum tigi rewru mo. O yamiraali hay e gooto e nulaaɓe yo ɓe noddu e rewgol goɗɗum ko wonaa Alla. Ɗoo kadi Alla on jaabori ɗoo aaya Qur'aana mo addi e suura go'o, nokka o, "Fa in kunta fi shakkin," si ɗa woni e nder sikkitaare, "mimma anzalna," e fii Qur'aana mo men cippini, "fas'al," lanndo, "alladhina," ɓen, "yaqra'una alkitaba," janngunooɓe defte cippiɗe ɗen, "min qablika," ko atti ma an oo ɗoo ɗen nulaaɗo. Oo ɗoo aaya, wo ko seedintingol. Itti recording o. Wondema Alla ko non. Alla daali, "Wa laqad, wallahi, goongi, arsalnaa, men neli, Muusaa, annabi Muusaa, bi aayatinaa, wondude e aayeeji amen jeenay." E hombo? Ilaa Fir'awna, faade e Fir'awna. Men nelidi mo e aayeeje jeenay feeñuɗe, tindinɗe goongugol kanko annabi Muusaa e Fir'awna e yimɓe makko qibtiyankooɓe. Fa qaala, annabi Muusaa maaki tuma nde arnoo e Fir'awna o ardi e aayeeje ɗen, o wi'i mo, "Inni no mi rasuulu, ko mi nulaaɗo Rabbil aalamiina, jeyɗo winndere on. Alla nelii lan e ma'a, yo mi nodde, an Fir'awna e yimɓe maa ɓen, fii yo on fow on tawtan rewen Allaahu gooto." Alla daali, "Falammaa jaa'ahum," tuma nde arnoo ɓe non kañum Fir'awna e jamaa muuɗum on, "bi aayaatinaa," ɗee aayeeje amen, "izaa hum," tawi kamɓe, "minhaa," e aayeeje annabi Muusaa neliraaɗe fow, "yadhakuuna," tawi ɓe jala ɗe. Aayeeje tindinɗe ɗen nelal annabi Muusaa, tawi ɓe jala ɗe, hiɓe yawitii ɗe, ɗe fow majje. Fii honɗun ɓe jalirnoo ɗe? Fii kala ko iwtiri kon ɓaawo Fir'awna, yo hoolo wondema Alla hii ɗee aayeeje annabi Muusaa woni e addude ɗoo holla ɓe fow, ko e banngal mbilew. Wonde kamɓe ɗun ɗoo, nde wonnoo ko mbilew, hiɓe mari mbileeɓe dartotooɓe ɗun ɗoo, roccina fii mun foola annabi Muusaa. Ko ɗon woni senngo ɗerol meɗen ngol, ko ɗon darii, haray eɗen yiltitaade kadi laawol gootol. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allaahu on daali, "Wa li buyutihim," men waɗana cuuɗi maɓɓe ɗin, "abwaaban," dambuɗe kaŋŋe, "wa sururan," e danɗe kaalisi, "alayha," hara ko e hoore ɗen danɗe, "yattaki'uuna," ɓe jooɗotoo, ɓe soɓɓindoo. "Wa zukhrufan," e cuɗaari go'o kadi, ko ɗun woni waɗaneede ridooji e tapiiji e ngawluuji, tawa ɗun fow ko kaŋŋe e kaalisi e ko wayi no jaaman, hara ko ɗun woni ko dekoriraa e muuɗun. O wi'i, "Wa in kullu zalika," alaa non e kala ko sifaa ɗoo ko fow e jawdi jogiindi valeur, lamma mataa'ul hayaati dunya. Si wonaa ɗum ɗoo fof, ko dakamme ngurndan aduna, iway ɗum lanna jooni. Okkeede aduna on wonaa okkeede. O wi'i yeeso ɗoo, wal aakhiratu, o wi'i o laakara on, inda rabbika, ka Joomi maa, lil muttaqiina, oo ɗoo heeranike hulayɓe Alla ɓen tun. Kala mo maayi daali e kulol Alla, mo yamiraali ko Alla, mo maayi daali e gollugol ko Alla yamiri maa ko Alla haɗi, haray yo anndu geɓal o alaa ton si hinaa yiite. Yo Alla dandu en, dandana yiite ngen. Wa man ya'sh, kala on ɗuurniiɗo, an zikri rahmaani, gaa e ngu'u mbaaju huuɓa yurmeende, ɗum ko Qur'aana on, maa o ɗuurnii rewgol oo ɗoo huuɓa yurmeende. Nuqayyidu lahu, men eltanay on ɗon, seytaanan, seytaaneeru, fa huwa, seytaaneeru ndu men eltani mo ndun, lahu, wonani mo, wonana mo qariinun, njaatigi, hara ɓe sertataa ka woni woo hiɓe humondiri. Wa innahum, hara no seytaaneeji ɗi ɓe eltanaa ɗin, la yasudduunahum, wallahi ɗi sakkoo ɓe, ani sabiili, gaa e laawol peewal ngol. Hay e nokku ko feewi e ko moƴƴi, ɓe yaarataa e muuɗum. O wi'i, wa yahsabuuna, hara non hiɓe sikka, annahum, pellet kamɓe, muhtaduuna, ko ɓe feewɓe. Ɓe anndaa hara ko ɓe yiltaaɓe e laawol peewal ngol few, hiɓe jokkondiri e seytaane. Alla daali ko non ɓe wuurirta, hattaa izaa jaa'anaa, haa si tawii non wonii ɓe arii men gaa. Qaalat, oo mo seytaane majjinno, qaala, oo mo seytaane majjini ɓe, yaa layta, haaniino, baynii wa baynaka, nde hakkunde an e maa wonayno ka aduna, bu'dal mashriqayni, woɗɗondiral puɗal e mutal. Hara ko nii woɗɗondirinoɗen ka aduna, hara a yi'aali no lan, mi yi'aali ma sakko, tawata e wonno njaatigi. O wi'a fa bi'sa, a bonii, alqariinu, wondiɗɗo an seytaane. Hino ko fawɗaa e ko. Si ɓe naadaama ka yiite, kanko e seytaaneeru makko ndun, Alla wi'a, lan yanfa'akum, nafataa on non, al yawma, hannde, iz zalamtum, tuma nde tooñaynoɗon hoore mon ka aduna, annakum, pellet hannde onon, fil azaabi, ka nder lette ɗoo, mustarikuuna, wonɗon e kafidude. On fow, an e seytaaneeru maa ndu fow, baa ko e sikkude ko e peewal ndu won ɓanno maa e mun, awa hiɗon ka lette ton hiɗon fubboo, on fowtintaake. Alla wi'i, afa anta, e ko an Nulaaɗo on, tusmi'u, naninta goonga, assumma, o paho, aw tahdii, maa fewnata, al umya, on bunɗo, wa man kaana, e on laatiiɗo, fii dalaalin, e nder majjere, mubiinin, ɓanngunde. Wona Nulaaɗo on ko nelaa ko yottingol, wonaa karhugol goɗɗo haa ko feewa. Daali, fa imma nazhabanna bika, ammaa si men itte e ngurndan, ado men fuɗɗaade lettude ɓe, Alla daali, fa inna, no menen, minhum, e ɓee heeferaaɓe wonɓe men e yeddude, muntaqimuuna, men yottoray ɓe lette e ko ɓe woni kon e yeddude. Aw nuriyannaka, maa le men holle ma ka ngurndan maa ɗoo, allazi, ɗen lette, wa'adnaahum, ɗe men fodi ɓe. Alla holli mo le ko fodi ɓe kon ka Badiri, nde ɓe yaarunoo fii foolugol Nulaaɗo on roccina Lislaamu on, ɓe foolaa ɓe fow maɓɓe. Alla daali, fa inna, no menen, alayhim, e hoore maɓɓe, muqtadiruuna, ko men hattanaaɓe e hoore maɓɓe, taaqanaa waɗugol ko men faalaa, ko waɗi ɓe fow ɓe nder newre junngo amen. Alla wi'i, fastamsiku, jogito haa satta, yo Nulaaɗo, billazi, oo Qur'aana, uuhiya, wahayinnaaɗo, ilayka, faade e maa. Fii honɗun? Innaka, no tabiti an, ala siraatin, hiɗa e hoore laawol, mustaqiimin, feewungol. Ko moƴƴi kon mo hendike, ko yo o ndaaru no o jogora haa satta, wonaa yo accu fuu taw mo sakko goɗɗo jaɓa ɗun e juuɗe makko. Alla daali, wa innahu, no pellet oo ɗoo Qur'aana, la zikrun laka, ko teddungal wonan ma an oo ɗoo Nulaaɗo, wa li qawmika, e yimɓe maa Quraysi maa ɗun Arabu fuu. O wi'i, wa sawfa, kono pellet, tus'aluuna, on lannditoyte si on jarnuno oo neema, e si tawii oo neema yeddano ka mooɗon. Alla daali, was'al, lanndo yo Nulaaɗo, man, ɓen nulaaɓe, arsalnaa, ɓe min nelunoo, min qablika, ko adii maa, min rusulinaa, e nulaaɓe amen ɓen. Lanndo gooto e maɓɓe, a ja'alnaa, si men waɗuno, min duuni rahmaani, ko woori oo ɗoo huuɓa yurmeende, aalihatan, reweteeɗo, yu'baduuna, mo himo rewee. Si men wanno hara nulaaɗo gooto e maɓɓe, si on ɗon kañun noddii wonndema hii jokkee lan rewen e ko wonaa Alla. Alla daali, wa laqad, wallaahi goongi, arsalnaa Muusaa, men neli annabi Muusaa, bi aayaatinaa, wonde e aayeeji amen jeenay, ilaa Fir'awna, faade e Fir'awna, Wa mala'ihi, e mbatu makko qibtiyankeeɓe. Fa qaala, annabi Muusaa wi'i Fir'awna, inni no min rasuulu, ko mi nulaaɗo, Rabbil aalamiina, jeyɗo winndere on, kanko nelimmi, yo mi nodde an e yimɓe maa ɓen, yo on jokkan goonɗinen Alla rewen mo. Alla daali, falammaa jaa'ahum, tuma nde annabi Muusaa ardo e maɓɓe, bi aayaatinaa, e aayeeje amen ɗen jeenay. Izaa hum, tawi Fir'awna en, minhaa, e ɗen aayeeje ɗe annabi Muusaa ardi fop, yadhakuuna, hiɓe jala ɗe, henkita mokooɓe aldanaa ɗe e teddungal. Naam, aquulu maa tasma'uuna, wa astaghfirullaha al-aziima lii wa lakum, wastaghfiruuhu, innahu huwal ghafuurur rahiim. Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi. Haray ko darsu meɗen arano nii, ɗen yahande darsu men ɗimmo. Haray miɗo wi'a kadi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi. Haray eɗen arde e darsu meɗen hannde, darsu hombo? Suuratul Insaan. Ko kanngol wonɗen e janngude hannde ka fuɗɗoode maggol e waɗayngol fiinanɗe ɗiɗi. Insha Allahu, si hewre e muriɗe Alla ɗen. Suuratul Insaan ko suuratu 76. Aayeeje maggol on ko aayeeje 31 e fottaangol karamokooɓe ɓen. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratul Insaani, simoore nde no jantoo fii neɗɗanke aaden on, ɓiɗɗo baaba Aadama on. Madaniyatun, suura on cippagol mun ko Madiina, o tawi Nulaaɗo meɗen o, sallallahu alayhi wa sallama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah okku en moƴƴere ko woni e Suuratul Insaani. Aamiin ya rabbal aalamiin. Allaahu on daali, hal ataa, hari meeɗiino arde, alal insaani, e dow oo ɗoo neɗɗanke, hiinun e saaga feƴƴunooɗo, mina dahari, e nder oo ɗoo aduna. Lam yakun, hari aaden on laatanooki say'an, hay e huunde, mazkuuran, ndi no jantee fii muuɗum. Alla holli en ɗoo wonde feƴƴiino e wagutu juutuɗo e oo ɗoo aduna, tagaaɗo on tawi o wonaa hay e huunde ko hino wowlee fii mun e hoore ndii ɗoo leydi. Ko waɗi hari o anndaaka, ko waɗi hari o woodaaka few. Ibnu Abbaasi wi'i, Alla no annditinde tagaaɗo on wondema Alla woodinii mo ɓaawo tawde nun zamaanu ɗuuɗuɗo juutuɗo feƴƴii, tawi o wonaa hay e huunde ko hino wowlee fii muuɗum. Ko tawaynoo non pelle, kaaƴe, leɗɗe, ndiyan, piiji fow no woodunoo, si hinaa kanko. Fii honɗun? Sabu jaasere makko e lo'ere makko nden, kanko oo ɗoo faamintintooɗo, awa hannde kanko kumandii e hoore ndii ɗoo leydi. E tawi non aduna e ko woni e mun fow woodanooma haa tabiti, haa hiɗɗi, kanko tawi o woodaaka few. Alla non tawi, hey, yo mi tagii oo ɗoo neɗɗo, wooda ko mi fawi mo yo o waɗu, mi ndaara si o waɗay maa si o wattaa, maa si o jaɓay wonde malaaɗo, maa si o faalete wonde malkitaaɗo. On tuma, Alla on tagi mo. Alla non naati no yewta laɓɓina ko honno o juuriri oo ɗoo neema woodeede e oo ɗoo neɗɗo. Saba neede ma woodegol ngol, ara aduna tentinii non si a wonii julɗo, ɗun ko neema moolanaaɗo. Ɓaa si a woodanoo ka yaata aljanna. Si a jaɓaali kadi teddinde neema on kadi a yaata aljanna. Waɗi so tagu ma on accidu ma e ndimu maa ngun. Oya suɓano hoore maa, si a faalayno laawol peewal, jokku. Si a faalayno laawol majjere kadi, jokku. Ngol bee non no woodi ko naɓata, ka naɓata on tigi. Allaahu on jarribori non o aaden honɗun e deftale. Tawata ko deftale ɗe Alla defi mo, tawa ko Alla kadi sar'ini ɗe. Alla non ɗoo e nde fawde mo ɗee deftale, o neeminiri mo non neema hakkil, o ko waawata faamude ɗee pawalle ko Alla fawi mo, o jonni mo tere kadi waawayɗe gollude ko Allaahu woni mo e fawde kon. Alla wi'i, "Inna no menen, khalaqnal insana, min tagi oo ɗoo neɗɗanke, min nutfatin, immorde e toɓɓere maniyu, amsaajin, jillondirnde." Jillondirnde. Menen e bawgal amen, min tagi o neɗɗo e ndiyan ɗaatuɗan, ɗun woni ndiyan maniyu, tata hiɗan sinta immorde e keeci gorko on, yaha e reynga debbo on, jillondira e ndiyan debbo on. Ndiyan debbo e ndiyan gorko on jillondira. On tuma ɗan ndiyan immoo ɗon non e noone goo yaha e noone goo, wona toɓɓere maniyu ka arande laawol, wonoya heɗɗere ƴiiƴan, wonoya kadi huyre teewu, neeɓalera wontoyi neɗɗo. O wi'i, "Nabtalihi, min jarribii non o aaden on tuma, min jarribori mo ɗee deftale e tata ko e Alla sari'ini. Min yamiri mo yamirooje taa ko Alla yamiri mo ɗen. Fii yo min ndaaru si tawii woni o jarnay neema Alla on, kaa o dullay neema Alla on. O feeway e laawol makko ngol, kaa o ooñoto e laawol ngol." Alla daali, "Fa ja'alnaahu, min waɗi mo non, samii'an, ko o nanoowo. Kala ko o yewtaa, min jonni mo noppi ko o nanira. Basiiran, min waɗi mo kadi yi'oowo." Tawa ɗun ɗoo tun yonanii mo ko senndindirana mo ko boni maa ko moƴƴi. Fii o nanu aayeeje Alla cippiiɗe ɗen, o yi'a dalilaaji woodeede Alla ɗin, o yi'a piiji, o yi'a pelle, o yi'a canɗi, o yi'a ndiyan no saaja, o yi'a no wula, o yi'a no ɓuuɓa. O annda naa kanko woni e waɗde ɗun ɗoo fow ko Alla, o annda o Alla wonɗo e waɗde ɗun, himo woodaa. Alla jonni mo kala ko tata hino waawa sellude ka o jarriboree. Ɗun non ko ɗee nanirɗe e ɗee ɗoo ɗen giiɗe. Saba ɗee hiɗe nafa. En anndi Annabi Ibraahiima nde lanndinoo baaba mun ko wi'inoo, "Lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru?" Ko honɗun rewantaa ko nanataa, ko yi'ataa? Tawi jaka ɗee ɗoo nanɗe e ɗee ɗoo giiɗe, Alla jonni ma ɗun no yoni ka o jarriboree ma goɗɗun. Sabu hakkil tagaaɗo on fow ko ɗoo fawi e hoore muuɗun. Ɗee ɗoo tere ɗiɗi, Allaahu wowli fii majje sabu ko ɓurɗe mawnude, ɓuri teddude e tagaaɗo on. Alla daali, "Inna no menen hadaynaahu, men fewnani non aaden on, as-sabiila, laawol ngol. Men anndini mo laawol peewal, men anndini mo laawol majjere, men anndini mo laawol moƴƴere, men anndini mo laawol bongol ngol." Fii honɗun? Sabu immingol nulaaɓe ɓen e cippingol defte ɗen. Ɓay Alla jonni mo ɗee ɗoo tere fow feeñuɗe e ɓirniiɗe mun, Alla holli mo non ngol ɗoo laawol, Alla jarribori mo hakkil, accidi mo non on tuma e ndimu makko ngun. Jooni, si yo o suɓo gootol e laawi ɗin ngol o faalaa woo. Amma o wonay jarnoowo neema Alla, amma o wonay yeddoowo neema Alla. Waɗi si Alla wi'i yeeso ɗoo, "Imma shakiran," amma aaden on wonay jarnoowo neema, wa imma kafuran, maa ɗun wona dulluɗo neema. Ɗun non ko kanko anndi jooni, yo ƴettan hoore makko o faalaa woo. Alla waɗaali ɓoggol e daande makko, wi'i ko bee wonaa julɗo tun, si naa ɗun a ñaamataa, a yarataa, a wuurataa ka hoore leydi. Non, a yiɗi ma e ndimu maa ngun suɓo. Si tawii on tigi wonii ko moƴƴo, o naata, o ƴetta laawol moƴƴere ngol, o ɗoftoo Allaahu. Ammaa si o wonii neɗɗo malkisaaɗo, woni bonɗo, o yedda neema Alla on, o naata e laawol bongol ngol, e laawol bonki kin. Ko Alla wi'i, o fewnani mo laawol ngol, fii yo wonu jarnoowo maa ɗun wona dulloowo neema o yetta. Alla tindini on tuma neɗɗonke on, laawol jarnugol e laawol yeddugol, ko honɗun ɓuran maa ƴettu? Jooni ko aaden on woodani suɓagol ƴettugol ngol ɗoo laawol maa ƴetta ngol ɗaa laawol. Yo Alla hollu en laawol peewal ngol, taa ko e ngol ɗoo wuureten e hoore mun, maayen e hoore mun, hara en selaali hay e nokku, sakko ooñoren, yaa Rabbal aalamiina. Alla wi'i yeeso ɗoo, "Fa inna no menen, a'tadna men marani, lil kaafiriina wonande heeferaaɓe ɓen, salaasila, jolokooje yiite, wa aghlaalan e kolombooje yiite, wa sa'iiran e yiite dulbaynge nge roccataa." O laɓɓinani aaden on pos, so o naati e laawol bongol ngol, ko honɗun sabbii mo? Ɗun ɗoo fow aldaa e teddungal. Hay si non ka ngurndan ɗoo, naati ka laakara to tawa sertataake e muuɗun. Ɗun ɗoo marani heeferaaɓe ɓen ko ɗee ɗoo ɗen dumbirɗe, tata hino haɓɓee ɗon koyɗe maɓɓe ɗen, e kolombooje tata ɗe hino kolmbee ɗon juuɗe maɓɓe ɗen, haa ka daaɗe maɓɓe e yiite dulbaynge tata ko nge roccataa kadi few. Alla daali, "Innal abraara", tagitino ɗigganɓe Alla ɓen, "yasrabuuna", ɓee ɗoo kan nun yaroyey, "min ka'asin", immorde e weeruuji beere ka aljanna, "kaana", hara no laatii, "mizaajuhaa", no jillindiraa e beere nde ɓe yarata ton nden, "kaafuuran", ko wi'etee kon kaafuura. Hara ko ɗun woni ko ɓe yarnetee, sabaneede ma ko ɓe ɗoftii kon Alla, hara ɓe yara ton ɗen e weeruuji beere, taa no jillaa hen, e ɗin o kaafuura ko noone uuranteeri, taa ɗun hino uri. Wo ɗun ko kaafuura ko uuranteeri anndaandi, tawa ɗun no heɓoo e leɗɗe ɗe taata ɗen leɗɗe kadi rimayɗe ko kaafuura moƴƴinirtee ka leydi Inde e ka leydi Siin. Ko ɗii ɗoo peeji ɗiɗi o kaafuura woni ko mari leɗɗe ɗe kaafuura iwata e muuɗun. Wo non a ɗun, Arabu en hino yiɗi ngol uuregol ko ko urnirtee kaafuura. Alla daali, "Aynan", ndun non ko ɓunndu, ka beere maɓɓe nden ñeɗetee ɓe yarnee ɗon, "yasrabu", no yara, "bihaa", e ndun ɗon ɓunndu, "ibaadullaahi", jiyaaɓe Alla ɓen. Tawi a wuurii ka Annabi, a waɗitike maccuɗo Alla, a wuurii ko a korɗo Alla, a jaɓii ɗun ɗoo, a hownanaaki, a ɓurditinaaki, awa hannde njaram maa ɗan nii. Tawa ndun ɓunndu no tubbitoo, no ila ka nder aljanna maɓɓe, hara ko ɗon ɓe jiyaaɓe Alla, jawɓe wonde jiyaaɓe Alla, wuuri e hoore ɗun, maayi e hoore ɗun, ko ɗon ɓe yarata. Ka Alla siforii ɓee ɗoo wonangol ɓe jiyaaɓe sabu teddingol ɓe. E teddingol kadi werde maɓɓe nden, ko ɗe si o wi'i ɓe ɗoo ibaadullaahi. O wi'i, "Yufajjiruunahaa", tawa ɓe ilina, haray ɓe ilina nduu ɓunndu, kamɓe tigi tafjiiran hattirde e ilingol. Ka aduna ɗoo, hombo taaqanaa ilingol ɓunndu? Alaa. Kono ton ko an kontrolata ɓunndu maa ndiyan aljanna ndun. Haray ɓe ilina ndu, nawra ka ɓe faara, o si ko galleeji maɓɓe, ko ɗun woni ka wilaaji maɓɓe, e ka kooreeji maɓɓe. Si a yaarii kadi ka ɓunndu, ka wilaaji maa aljanna, taa ndu ɓunndu no jokku maa. Si a ƴawii ka kooreeji maa aljanna toowii, taa ndu ɓunndu hino jokku maa. Taa ndu ɓunndu ko ɓunndu newaniindu ma, ndu salantaako ma hay e huunde. Wi'aama aade woo aaden, si tawii himo yawde ka cuuɗi makko aljanna, mo ƴawa ka kooreeji, haray no ka junngo makko paatawol. Ko ngol paatawol tun o sapporta ɓunndu ndiyan ndun. Ɓunndu ndun ila jokkira mo nokku ka o fewtiniri paatawol ngol ɗon. O jokka mo ka o faalaa o, si o ƴawu, ɓunndu ndun ƴawa. Si tawii kadi o cippi, ɓunndu ndun kañun kadi cippoo. Waɗi ko kanko jeyi. Ko sabu ɗun wonnoo ko o yanganii ka aduna gaaɗe. Wo ɓaa Alla sifike ɗoo ɗin baraaji ɓee ɗigganɓe Alla wi'eteeɓe Al-Abraari. O naati mo sifoo kadi sifaaji maɓɓe, tata ko sifaaji mawnuɗi, hata ɓe hanndi e heɓugol ɗii ɗoo neemaaji mawnuɗi. O wi'i ko homɓe woni ɓen non? Yuufuuna bin nazri, ko ɓen hunnayɓe fodo. Si ɓe wi'ii mi waɗay goɗɗun, hara ɓe waɗay. Kala ko ɓe fodi hoore maɓɓe, ɓe waɗay e fii ɗoftaare Alla, taa ko ko Alla yiɗi yarli ɓe fodi ɓe waɗay, taa ɓe hunnay ɗun. Wo ko wi'etee non, o ko wi'etee annuduru, maana an yuufuuna bin nazri, ko wi'etee kon annuduru, ngoo ɗoo fodo, ko kala ko tata ko an waɗɗinani ɗun ɗon hoore maa e gollal. Wonaa ko Alla sar'ini e hoore maa de, ko an fawi hoore maa. Si a fodii hoore maa, hara a hunnay ɗun. Si a innii a hooranay Alla, maa a ittay sadaka, maa a waɗay huunde kaari, a mahay juulirde, maa a darnay madrasa, maa a wallitoto aanuɗo, tawa a waɗay. Si a fodii a juulay, a juulay. Si a fodii a ittay sadaka maa hajju, a hajjay. Wo ɓee ɗoo hara ko timmuɓe e hunnugol ko ɓe woni kon e fodude hoore maɓɓe taw. Wo si ɓe hunnii non ko ɓe fodi hoore maɓɓe kon, haray ittee sikke kan e hunnugol ko Alla fodi ɓe kon. Sabaneede makko ko Alla fodi ɓe kon. Ko ɗun ɗoo ɓuri waɗɗaade maɓɓe, ɓaa ko ɗun ɗon ɓe lannditoytee. Ko ɓe fodi hoore maɓɓe kon, si ɓe waɗii ko baraaji ɓe mari ton. Kono ko Alla wi'i kon ɗun ɗoo a waɗay, farillaaji o farlu maa ɗi, ɗii ɗoo ittee sikke haray ɓee ɗoo kan no hunnude ɗi hara ko few. Ko e fewndo ɓe waɗirta ɗun. Wa yakhaafuuna, haray ɓe huli, yawman, e ndee ñalaande darngal. Kaana, nde laatii, sarruhu, boneeji muuɗun on, mustatiiran, taa no saakitii, hino wiira. Ndee ɗoo ñalaande mawnde, nde tawata kulaleeji muuɗun ndin no tiiɗi, tawa kulaleeji mayre on nden ñande hino seekita asamaanuuji ɗin. Hino ruuyina koode ɗen, hino wiirina pelle ɗen, e ko wonaa ɗun e kulaleeji goo ɗi tawata ɗe ɲande ko wonɗi e wiirude hino saakiti. Tawata ko piiji ɗi waawataa, ɗi sifotooɗo waawataa sifaade. Si tawii wonii nden ɲalaande hulɓinike haa tawi bone mayri on hewtay kammuuli ɗin, hewta leyɗeele ɗen, ɗun fow lancitoo, anndu ko haray nden ɲalaande ko ɲalaande hulɓiniinde non. Sabu kammu neeɓii ko tagaa lancaaki, leydi neeɓii ko tagaa lancaaki. O wi'i, "Wa yut'imuna ta'ama," haray hiɓe ɲammina ɲaameteeji ɗin, "ala hubbihi," e dow yiɗugol maɓɓe ɗin ɗon ɲaameteeji kamɓe kadi. Haray ɓe faalaa, si ɓe heɓii ɗun kamɓe kadi ɓe ɲaamay ɗun haa moƴƴa, ɓe yaray haa moƴƴa, kono ɓe acca hoore maɓɓe, ɓe jonna ɗun goɗɗo. Haray ɓe ɲammina homɓe? Miskiina, miskinaaɓe Alla ɓen, ɓe Alla tagi ɓen waɗi ɓee ɗoo alaa, ɓe jarribii yo danko ɓee ɗoo alɗuɓe ɓen. Wa yatiiman, hiɓe ɲammina kadi yatimaaɓe ɓen. Wa asiiran, e dahaaɓe ɓen, ko ɗun woni nanngaaɓe ɓen e laawol lislaamu, maa ɗun tooɲaa ɗun nanngaa, hara naa nanngiraaɗo bonnere mun dey. Mo teyke bonni kan, ko yo o yaggine, sabu si gooto yagginaama, 100 yaggay jurol makko. Ko ɗun miskinaaɓe ɓe tawata ɓe alaa hay e huunde e ɲoomo e aduna. E alyatimaaɓe tawata baaba en muuɗun maayii, tawa ko paykoy tosokoy. Ɓe alaa ballo, ɓe alaa ƴettuɗo ɓe needi. E ɓee ko wi'etee asiir kadi ko ɓee nanngaaɓe ka jihaadi, tawa heeferaaɓe ɓen heɓii kutu maɓɓe, nanngii ɓe, naɓii no lettude ɓe. Julɓe non etoo haa hetta ɓe juuɗe heeferaaɓe ɓen, adda ɓe e kamɓe ɓe dankoo ɓe. Haray ɓe inna, "Innama nut'imukum," anndee onon ɓee ɗoo ɓe mi woni e ɲamminde, ko mi woni on e ɲamminirde, "li wajhillahi," ko sabu heɓugol mbelamma Alla, yurmeende Alla nden. Ko fii yo Alla weltano men, yoɓa men, ko ɗun mi woni on e ɲamminirde. "La nuriidu," menen men faandoraa ko men ɲamminirta kon minkum e mon, "jazaa'an," fii yo yoɓitoy men janngo si on heɓii feere, "wala shukuuran," men faalaaka kadi fii yo men ɲammin on, wi'on men, men jaaraama. Men ɗaɓɓiraa on ɗun. Naa on yoɓitu men ɗun hannde maa janngo, wonaa kadi fii jarneede. Julɗo on ko yo wa'u nii, kala huunde nde waɗɗaa tawa ko yejjitaande ka wonkii maa, kono no winndaa maandinaa kan ka Alla. Ka ɗaɓɓir oo mo waɗantaa jarneede, maa ɗun waɗitaneede wano ko waɗanɗaa mo kon, maa ɓuri ko waɗanɗaa mo kon, maa ka fotuɗo woo, ee on jaaraama, ɓee no waɗannoo lan goɗɗun hanki, tawa si ɗun waɗaaka, kaari e weltotaako. Men ɗaɓɓiraa on ɗun fii yo yoɓitu men, men ɗaɓɓiraa on ɗun fii yo jarnu men sakko wacco men. Alla taa no seedi ko ko ɓe wowli ɗoo, wonaa ka ɗenɗe maɓɓe dey ɓe wowli, kono Alla no anndi ko ngol konngol ngol ɓe wowli ɗun hara ka ɓerɗe maɓɓe yalti, ko suka ɓen ɗon Allaahu on manti. Fii yo yiɗu waɗirde nii moƴƴere nden, on yiɗoowo. Kala ko wattaa, hara sabbitaaki jarneede dey e wacceede maa aditaneede, wano muɲɲande an kadi maa heɓuɗaa haaju, e maa goɗɗun goo. Haray ɓe inna, "Inna no menen nakhaafu," meɗen huli, "min rabbina," o Joomi amen, "yawman," e ndee ɗoo ɲalaande, "abuusan," nde geece ɗen ɲirɓinoytoo, "qamtariiran," ɲalaande sattunde. Ɗun ko ɲalaande darngal. Meɗen waɗirde ɗun, tama yo Joomi amen dandu men kulol ndee ɗoo ɲalaande sattunde. Ɓe tawata geece ɗen ɲirɓinoyto ɓettinoo, sabaneede no hulɓinagol ɲalaande nden. Allaahu on non daali, "Fa waqaahum," Alla non dandi ɓe, "sarra," bone, "zaalikal yawmi," nden ɲalaande nde ɓe huli, Allaahu on dandi ɓe bone nden ɲalaande e satteende mun. "Wa laqqaahum," Allaahu jaɓɓori ɓe non, jaɓɓora ɓe ka aljanna, "nadratan," jalbeendi geece, "wa suruuran," e welo welo ɓerɗe. Ɓe hewta ton tawa geece maɓɓe ɗen no jalbi tal. Ɓerɗe ɗen kadi haray no weltii. "Wa jazaahum," Alla yoɓa ɓe, "bimaa sabaruu," sabu ko ɓe muɲɲinoo kon e laawol Alla ngol, "jannatan," aljanna, "wa hariiran," e conci dimi. Sabaneede ma muɲɲagol e laawol Alla no wondi e satteende fota fota. No wondi e satteende hara ko fota. Alla daali, "Muttaki'ina," tawi ɓe soɓɓindii, "fiihaa," ka aljanna ton, "alal araa'iki," e hoore danɗe aljanna. Taaɗen danɗe aljanna kadi ko cuɗiraaɗe nooneeji e nooneeji cuɗaari, hara ko fotuɗe. Laa yarawna, hara ɓe yi'ataa, fiihaa, ka nder aljanna ton, samsan, naange, walaa zamhariiran, wanaa kadi ɓuuɓol. Ɓe heɓataa ɗum ɗoo fow, tawataa ɓe ton. Ko sabaneede man woo henndu ndun ka aljanna, ko henndu fotondirndu ndu ɓuuɓaa ndu wulaa. Woo ko henndu ndu tawata ko henndu wonayndu sabu wuurugol yimɓe aljanna ɓen ton. Tawa ndun no wifa, no iwra ka ley arsi jooma. Tawa ko ndun dankitotoo ɓaa ka aljanna, a ɲaamay si ɗa faalaa 24 heures sur 24. A yahataa hurgo njano, a yahataa hurgo tosooko, a ɗojjataa, a hartotaako, a ɲittataako. Ko ndun henndu wifayndu ɗon ƴettata ɗun ka ɓanndu maa. Ko ndun henndu laɓɓinay ma kadi, a yahataa ton lootagol, wi'ugol waɗii ɲallal balɗe ɗiɗi hannde mi lootaaki, ɗun alaa ton. Allahu akbar. Allah daali, wa daaniyatan, tawa no junnitii, alayhim, e hoore maɓɓe, zilaaluhaa, ɗowdiiji leɗɗe aljanna ɗin. Kadi leɗɗe aljanna ɗen no ɓattondiri, hara ɗowdiiji ɗin ka ɓe yaari woo ko ɗowdi, ko ɗowdi, taa ɗun no foti. Wa zullilat, tawa no eltaa, qutuufuhaa, dimɗe leɗɗe aljanna ɗen kadi no eltanaa ɓe, tazliilan, hattirde e eltegol kadi. Tawa no newanii ɓe hendagol ɗun. Si gooto kala maɓɓe himmirii hendagol dimɗe leɗɗe aljanna ɗen, wo salndu ndun junnitoto e hoore on tigi, haa o hendoo ko o faalaa hendaade, ko yeru ko o faalaa hendaade kon. Si mo darii, ara haa fewndo ka o darii ɗon. Si mo jooɗii, ara haa fewndo ka o jooɗii. Si mo waalii kadi, ara haa fewndo ka o waalii ɗon. O immintaa mo e mbalndi fii hendagol dimɗe leggal ka aljanna, dimɗere nde o faalaa ɲaamude ɗen. Wo ɓaa Allaahu yewtii ɲaameteeji maɓɓe ɗin, e conci maɓɓe ɗin, e koɗo maɓɓe ngon ka aljanna, o naati non himo yewta kadi fii honɗun njaram maɓɓe ɗan kadi. Woy wa yatuufu, taa no wanginee, alayhim, e hoore maɓɓe, bi aaniyati, wo miranhoy, e miranhoy njaram, min fiddatin, hara koy ko miranhoy, ko miranhoy kaalisi. Taa gollooɓe maɓɓe ɓen, kurkaaduuɓe maɓɓe ɓen ka aljanna, no woniri non ɓaa ton ko ɓe patron, ko ɓe hettiiɓe, aduna ɗoo kadi nganndi patronji wi'ayɓe ɓen no hettii, no mari gollooɓe. No patron on naatiri ka suudu, golloowo on no anndi ko honɗun adotoo mo taw jonnude. Ɓen ɗon kadi haray ko non jinndirta ton e ɗee kopuuje, taa no jonna ɓe, kata kopuuje kaalisi, taa no hen ɲaameteeji, no hen njaramji. Wano hettiiɓe ka aduna gaa ɓen serwirtee non. Hara ɓen gollooɓe no jonna gooto kala e ɓee yimɓe aljanna ko yer ko o faalaa kon. Wo ɗii miranji non wowlteeɗi fii mun, goɗɗi e mun hara ko ɗi kaalisi, goɗɗi goo hara miranji ɗin ko miranji kaŋŋe. Hara ko miranji kaŋŋe. Wa akwaabun, e kopuuje kadi, kaanati, laatiiɗe, qawaariira, hara ɗen kopuuje ko kopuuje wiitir. Ko kopuwal, kono ko noone wiitir woni ko moƴƴinaa. Kono haray ɗe ɗewli, wano wiitir mo annduɗen on aduna ga. O daali qawaariira, ɗii wiitirji non, min fiddatin, ko immorde e kaalisi kadi, kaalisi aljanna, kaalisi daneejo. Taa no ɗewli, wo hino labaa. Ibnu Abbaas wi'i, wo o kaalisi wowlteeɗo fii muuɗun ɗoo non, wota on tigi naɓu hakkil mun e kaalisi daneejo mo anndi on aduna ga. Ko wo fay huunde alaa ka aduna ga ko nannditee ko woni kon ka laakara ton, si wonaa innde nden. Woni kon ka aduna ton, si laakara ton, si wi'aama kaalisi maa kaŋŋe, haray ko on ɗon ɓuri mawnude, ko on ɗon ɓuri teddude fii mun, ɓuri kaŋŋe maa kaalisi mo annduɗen fii muuɗun on ka aduna ga. Ko innde nden tun jogii, kono noone on e martaba muuɗun on hara wonaa gootum. Alla daali, qaddaruuhaa, tawa ɓen yarnooɓe no eɓɓani ɓe ɗin njaramji e ɗin ɲaameteeji ka kopuuji e ka weeruuji, taqdiiran, hattirde e eɓɓugol. Wano honno, si ɓe waɗii ɲaametee, ɓe adanii ma ko kopeyal, hara a ɲaamay haare maa a luttintaa, lannataa kadi tawa a haaraali. Njaram ɗan kadi a yaray haa gaynaa njaram ɗan sintere luttataa, kono tawa hawrondirii e yer ɗonka ko jogiɗaa kon kadi, a luttintaa, lannataa kadi, a ɗonditaali. Ko ɗum wi'i qaddaruhu, haray ɓe eɓɓanaa ɗum taqdiran, hattirde e eɓɓugol. Wonaa wi'ugol mi ñaami, lanni, mi haaraali, maa ɗum mi haari hino lutti. Ko si a lanni tun, haray lanni fes, hawrondiri haray e heege maa ngen e ñaametee mo sere waɗaa on. Ko ɗoo darsu meɗen on woni e daraade hannde, inchallahu, yontere hannde, si Allah tawni en, surnen suura ton, haray ɗe yiltitaade kadi laawol. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah daali, hal ataa, e hari meeɗiino arde, alal insaani, e dow oo ɗoo neɗɗanke, hiinun, e saanga feƴƴunooɗo, mina dahari, e oo ɗoo aduna, o wi'i, lam yakun, tawi o laataaki, shay'an, hay e huunde, mazkuuran, janteteende fii mun sakko wowlee, hari alaa. Allah daali, innaa no menen, khalaqnal insaana, men tagi o neɗɗanke, min nutfatin, immorde e toɓɓere maniyu, amsaajin, jillondirnde e toɓɓere sonnaajo on. Nabtaliihi, men jarribi non o aaden, fa ja'alnaahu, men waɗi mo samii'an, nanoowo ko wowlanaa, basiiran, yi'uɗo kadi ko hollaa. Allah daali, innaa no menen hadaynaahu sabiila, men fewnani mo non laawol ngol, imma shaakiran, amma wona e jarnoowo neema, wa imma kafuuran, maa o wona dulloowo neema. Kanko ne suɓanaade hoore makko, waɗi mo contrôle kanko ndimu makko ngun e hoore makko. Innaa no menen a'tadnaa, men kammbiranii lil kaafiriina heeferaaɓe ɓen salaasila jolokooje, wa aghlaalan e kolombooje, wa sa'iiran e yiite dulbooɓe. Innal abraara, tabitino ɗigganɓe Alla ɓen, yashrabuuna, wo ɓe yaray, min ka'asin, immorde e weeruuji, kaana, laatiiɗi, mizaajuhaa, no jillaa e majji, kaafuuran, ko woni kaafuuran. Aynan, ndun ko ɓunndu, yashrabu, no yara, bihaa, e mayru, ibaadullaahi, jiyaaɓe Alla ɓen, yufajjiruuna, haray ɓe ilina ndun ɓunndu ka aljanna ton, hakkunde vilaaji maɓɓe ɗin e kooreeji ɗin, tafjiiran, hattirde e ilingol, ka ɓe yaari woo ɓunndu ndun no jokki. Homɓe woni ɓen? No yuufuuna, ko ɓen hunnayɓe, ka annaga bin nadiri, fodo, ɓe fodii ɓe hunna. Wa yakhaafuuna, hiɓe huli, yawman, ndee ɗoo ñalaande, kaana, nde laatii, sharruhu, bone mun on, mustatiiran, tawan ko ruuyay ɗum, wiira yaara cenɗe ɗen fow, hewra, hewta ka asamaanuuji, hewta ka leyɗe, hewta ka pelle, hewta e yimɓe ɓen. Wa yut'imuuna ta'aama, haray ɓe ñammina ñaameteeji ɗin, alaa hubbihi, e dow yiɗugol maɓɓe on ñaametee kamɓe kadi. Wonaa wi'ugol ɗun ɗoo mi yiɗaa okkitir. Miskiinan, miskinaaɓe ɓen ɓe ñammina ɓe, wa yatiiman, alyatiimaaɓe ɓe ñammina ɓe, wa asiiran, e nanngaaɓe ɓen kadi e laawol lislaamu ɓe kadi ɓe ñammina ɓe. Haray ɓe wi'a, "Innamaa nut'imukum," anndee ko men woni on e ñamminirde, "li wajhillaahi," ko heɓugol mbelamma Alla on. "Laa nuriidu," men faandaaka e ko men ñamminta on kon, "minkum," e mon, "jazaa'an," njoddi, "walaa shukuuran," wonaa kadi jarneede. "Innaa," no menen, "nakhaafu," meɗen huli, "min rabbinaa," immorde e Joomi amen, "yawman," e ndee ɗoo ñalaande, "abuusan," nde geece ɗen ñirɓinoytoo, "qamtariiran," ñalaande sattunde. Fa waqaahumullaahu, Alla non danda ɓe sarra bone, zaalikal yawmi, nden ñalaande nde ɓe huli. Wa laqqaahum, o jaɓɓora ɓe to nadratan, jalbeendi geece, wa suruuran, e welo welo ɓerɗe. Wa jazaahum, o yoɓa ɓe, bimaa sabaruu, sabu ko ɓe muññii kon, jannatan, aljanna, wa hariiran, e conci ɗiɗi. Muttaki'iina, hara ɓe soɓɓiɗii, fiihaa, ka nder aljannaaji ton, alal araa'iki, e hoore danɗe aljanna. Laa yarawna, ɓe yi'ataa, fiihaa, ka nder aljanna ton, samsan, naange, walaa zamhariiran, wonaa kadi ɗowdi feƴƴitundi. Wa daaniyatan, tawa hino junnitii, alayhim, e hoore maɓɓe, zilaaluhaa, ɗowdiiji leɗɗe aljanna ɗen, maanaa no ɓadondiri e hoore maɓɓe. Wa zullilat, no eltaa, qutuufuhaa, dimɗe aljanna ɗen, tazliilan, hattirde e eltugol. Wa yutaafu, tawa no wanginee, alayhim, e dow maɓɓe, bi aaniyatin, miranji, min fiddatin, tawa ko miranji kaalisi, wa akwaabin, e kopuuje, kaanat, laatiiɗe, qawaariira, ko ɗe wiitir. Qawaariira, wiitirje, min fiddatin, immorde e kaalisi, qaddaruuhaa, tawa ɓe eɓɓanaa ñaametee ko woni ton kon e njaram ɗon, taqdiiran, hattirde e eɓɓugol, ɓe luttintaa, lannataa kadi, ɓe haaraali maa ɓe yonnaali. Naamu, ko ɗon darsu meɗen on woni ko o darii, haray hiɗen arde e darsu men on ka Hisnul Muslim, inchallah. Darsu men on ka Hisnul Muslimi hannde, ko areten e makko ko du'aa mo julɗo on no du'otoo fii si tawii wonii mo faalaa toɓo ndiyan ɗan. si hokki ni. Maa tuma go'o yahay haa maapina ndiyan araali, ndiyan araali maa wi'ee setto ngon tuubi, wano non, non, non. Maa ɗun remee haa gaynee, pokke ɗen waɗa, innee ndiyan ɗan yahii accii ko men remi kon. Ko ɗun waɗetee fii toragol Alla faabo, fii yo ndiyan ɗan aru. En anndi non ka meɗen no woodi e innooɓe ton kañun no waawi ñoƴƴinde kadi toɓo. Wondema jonne maa goɗɗun waɗa ɗun, wi'ata mo hibba ndiyan e ko remaa kon maa nii e maa nii, ko ɗoo e ɗoo ɗen maa yaa no moƴƴina goɗɗun no sappoo no wutta, no ndaara hirnaange e funnaange no tiggitoo wi'a mi siifi, ndiyan ɗan hay si tawii arii haa hewtii ɗoo ɗan hewtataa e ngesa mun ba. Subhaanallahi, sugu ɗun fow goɗɗo no waawi sakkaade ɗun e ɗee muyɗe Alla, kono no woodi haa hannde ittinayɓe woɓɓe ina no waawi ɗin piiji. Ɗii ɗoo non jooni ko du'aa ko on tigi tororta kon ngoo ɗoo toɓo si tawii wonii o hatonjini e muuɗun. O wi'i ko, "Allahumma, yaa Alla, asqinaa, yarnu men, khaysan, toɓo, mughiisan, faaborngo." Toɓo faaborngo, sabu en anndi ndiyan ɗan no ara tuma goo, taa wonaa yer haa jooni feƴƴita, bonna galleeji, bonna leɗɗe, bonna, wara yimɓe, yoola piiji buy. Marii'an, taa ko ndiyan welɗan, marii'an newiiɗan, naafi'an, taa ko nafayɗan, khayra darran, hara naa lorrayɗan. O ko yaa sennindiri ndiyan ɗan toriɗaa ɗan ko honno faaliraɗaa yo ɗan ardane. Du'aa maa on jaabike, Alla addirante ɗan no lanndorɗaa non, no toroɗaa non, si du'aa maa on jaabike. Aajilan, hara non no yaawi kadi, hara naa yaa neeɓinanan. Khayra aajilin, hara naa yaa waɗanan lajal. Mi toroo hannde, hara ɗan arii woo yontere hannde. No gasa si ko fii ndiyan, maa fii remuru, maa tuta teeru tawa tilfike. Ko yo yaawu, hara wonaa yo wonanan lajal juutungal, immorde ka mi torii ɗoo, e heɓugol an ko mi torii kon. Allahumma, yaa Alla, aghsinaa, tuuɓinan men, maa aghsinaa, faabo men, fow hingal waawi wonde. Aghsinaa, faabo men, maa aghsinaa, e toɓinan men. Kono alaa kulli haalin, wonaa firo wonɗen e ɗaɓɓude ɗoo, ko du'aa on. Honɗun ko fewndo honde tuma tawata o gollitirte nafa ko o gollitiraa kon heɓo. Allahumma aghsinaa, Allahu on faabo men. Allahumma aghsinaa, Allahu faabo men maa toɓinan men. Allahumma, yaa Alla, asqi, yarnu, ibaadaka, jiyaaɓe maa ɓen, wa bahaa'imaka, e mummunteeji maa ɗin. Wansur, saakitu, rahmataka, yurmeende maa nden. Wa ahyi, wurnitaa kadi, baladakal mayyita, leydi maa yorndi ndin. Ko ɗun ɗoo woni ko on tigi waɗata du'aa on. So waɗii du'aa on no warretee non, insha Allahu, hara wonaa wi'ugol waɗee sadaka maa noddee Ceerno Kaari en, ko ɓen no waawi waɗde ɗun e ɗun e ɗun, ɓen no waawi addude ndiyan. Goɗɗo waawataa adde ndiyan, ko Allah subhanahu wa ta'ala, kanko jeyi ndiyan, kanko anndi honto ndiyan woni, ko honɗun e honɗun o moƴƴini ndiyan, ko kanko anndi nde addata ndiyan. Tororee mo ɗii ɗoo du'aaji arɗi, ko suɓaaɗi suttaani waɗaa e deftere. اللهم أسقنا غيثا مغيثا مريئا مريئا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا. اللهم أسق عبادك وبهائمك وانصر رحمتك وأحيي بلدك الميت. Naam, haray ko darsu meɗen wonni ka Hisnul Muslim. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allo, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ey, tiri ko Alaa to ɗo e jam. Wa aleykum salam. Nalaa to? Ye, ito. Naam. Naam, o wi'i mi, Lislaamu raɗaaki ɗum. O anndi ka Suratul Zalzala, Allah no wi'i, "يومئذ تحدث أخبارها." Leydi ndi yewte e ɲande janngo habaaru mayri on. Si tawii on tigi yeddu Allah e hoore mayri, ndi seeditanto mo. Si tawii kadi o rewu Allah e hoore mayri, kadi ndi seeditoto kadi e hoore makko. Jooni, kala ka neɗɗo o rewi waɗi dewal, leydi ndin seytoyto ɲande janngo. Ko ɗun addi ɗun, yo on tigi sansu ka juuli ɗon, si mo faalaa waɗde kadi naafila, awa, o dirta ka senngo ɲaamo, ko ɗun ɗon ɓuraa yiɗeede e muuɗun. Si tawii no newanoo mo, sinaa ɗun, alaa kulli haalin, o dirtira yeeso maa ɓaawo maa nano ka, no newori woo, ka tappilaasi no hettori woo, o waɗa ɗon sunna makko on, si tawii ko ɗun woni e waɗde. Haray ella o alaa e muuɗun. Si o luttii kadi ka o juuli ɗon kadi, fanaa on kadi e misal, o gayni, awa, o watti kadi naafila makko on kadi batte pilaasi ka o juuli fanaa on ɗon kadi, problème alaa. Haray ko fii yaajegol seedee makko on ɲande janngo, ɓaa leydi ndin, Alla wi'i ndi seeditoyto, ndi seeditanto en maa ndi seeditoo e hoore men. Haray ko ɗun ɗon waɗi ɗun ɗon, wonaa ko boni. Si on tigi waɗi, si o luttii ɗon kadi o waɗi kadi bona. Awa, awa. On jaaraama. Haray ko ɗun ɗon woni jaabawol ɗun ɗon. E ko mi faami mo. Awa, salaamu aleykum. Naam. Wa aleykum salaam wa rahmatullah. Waɗu boobo. Bani on, on fow miɗo yaafii on. Haray miɗo tori Allah subhanahu wa taala yo hollindir en e dow ngurndan e cellal. So tawi ko askuru, yo hollindir en gaɗa siraate. O yeɗido en. Ya rabbal alamin. Amin ya Allah. Amin. Haray ɗen halfondire hoore diina Allah kan. Haray ko en kala ka wonirɗen e aduna on, ko yen jogo diina on e annuye moƴƴo. Inchallahu. Jogoɗen taqwa, kulol Allah. Ah, inchallahu, ko non le woniri. Haray men salminii ɓeynguure nden fow. Awa. Awa, on jaaraama buy. Mamadou Bobo waɗi 1 minute ɗon, ɓe ɓay ko souvenir ni ɓe waynaade en. Mi waɗu recording 1 minute. Mi waɗiino, mi waɗiino. O waɗi ɓe gayni maako de haray ko nanɗen kon jamaa julɓe, haray Hajja Seyde naɓidino e maɓɓe ka darsuuji meɗen ɗoo ɗe, inchallahu, ko wakkiliiɓe yiɗuɓe diina kan wakkili fota fota yer maɓɓe on. Haray ila ɓe seeni ɗoo ɗe ɓooyi seeɗa, ɓe alaa e tultude darsuuji ɗin, ko nde ɓe heɓi feere ɓe waɗi hito e nde ɓe heɓaali, kono darsuuji ɗin, e ko enen e maɓɓe fof woni ɗi e tawdeede, inchallahu. Haray ɓe yaafini e men, haray ɓe yiɗi yiltitaade kadi ka meɗen ton no tata en fof mo bee, ko mo newani, mo newanaaki taw, kono haray ɗum ɗon hino e hakkille muuɗum. Ko ɗum haray ɓe fayni en, ko yo Allah jokki en ɗan kala manin, ko ɓe fayri tewaare kadi maa ɗum e fayre, awa haray ɓe yaafini e meɗen, no tawata non haray miɗo tanƴini waɗaali, kono ko julɓe ƴamondirta fof si ɓe waynondirde ɓaa, so ɓe ɗowtiri hayso ko ɗo e ɗaa, haray torondiri e yaafuye. Ko Allah anndi si on yiitiday, maa si on yiitidataa ɗum ɗon, haray wonaa ko woni e junngo mon, sakko tawata on fewjay. Haray inchallah, haray en tori en fof kala manin tawata ɓe ɓadondiri ɓen e lande maɓɓe seeni ɗo, si tawi woodii ko ɓe faayondiri ton, haray ko yaafanagol ɓe, kamɓe haray ɓe yaafi. Haray en tori Allah subhanahu wa taala kadi o newnan ɓe yaadu maɓɓe no ɓe fokkite e jam, ɓe hewte e jam moƴƴere, ɓe feƴƴina wonunde nden ton e hoore jam, e jam, e kisi, e cellal, e balɗe, e kisi e fof muuɗum. Kala nawnuɓe men yo Allah ndikkin ɗum, kala faati meɗen yo Allah yurme ɗum, yaafo, kala nanngaaɓe meɗen yo Allah accintinan en ɗum, kala sattiraaɓe yo Allah hoynan ɗum. Marɓe ɓen kadi yo Allah ɓeydan ɗum, ɓe alaa ɓen kadi yo Allah okkor ɗum, marɓe ɓen zuriya, Allah wurnu zuriyaaji ɗin, fewnana ɗum, waɗa barke mum, ɓe fewnala e ɓen kadi o danda e masibooji muuɗum. Ya rabbal alamina, barke Allahumma rabbana ihdina fiman hadayta wa afina fiman afayta wa tawallana fiman tawallayta wa barik lana fima a'tayta wa qina wasrif anna bi rahmatika ya Allahu sharra ma qadayta innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayka innahu la yazillu man walayta wa la ya'izzu man adayta falakal hamdu ala ma qadayta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray on jaaraama fota Hajja en ko en gooto, yo Allah hollindir en kadi ka ɓuri newaade. Albarka ɗum. Allahumma amina. Allah hollindir en ka ɓuri ni newaade. Ya rabbal alamin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama buy, mi weltike, mi weltanike Allah, mi weltanike on. Jooni haray. Alaji, miɗo mari lanndal, kono jooni ɓay niɓɓi mi acci yontere hannde, woɓɓe no neli lan ɗo jooni, inchallah, yontere hannde haray mi lanndoto. Hatta maa ko si tawi na lanndal juutungal, hatta maa ko ndaaren si tawi ko faamumi fii muuɗum. Naam, ko woɓɓe goo lanndi lan ɗoo ɗen affaire wano o ƴettere ɗoo wo honno goɗɗo no ƴettanoo, woni haa moodi makko on ɗon feƴƴini, woɓɓe goo ƴetti mo. Kanko e on, ɓen ɗon ɓe wondi seeɗa, laatii o nawni, mo on ƴettunooɗo mo on ɗon non yoɓani mo paasi, o yahi ko labutaani, o ñawndi, o selli. Ɓay o ndikki, o artiri ka mawɓe makko ɓen, o jomba ton ɓen, ko ɓay goɗɗo goo jombii mo, kañum gorko yoɓannooɗo mo on paasi, anndi o iwtii ka labutaani. Jooni non o jomba, o wondi e on ɗon non jombunooɗo mo e hoore oo ɗaa, ɓe waɗaali sertiigal, ɓe waɗaali edda si ɓe wonde ɓe sertii haa oya jombii mo. O jooni non, haray kon ɗum woni nden ñaawoore ɗon. O wondi non e on ɗon kadi jombuɗo mo e hoore dewgal o ɗaa ngal haa on ɗon kadi feƴƴini, haray kon ɗum woni ñaawoore nden ɗon. Ah, ɗimmo on kadi feƴƴini? Ee, ɗimmo on jombunooɗo mo on o sertaade oya, on ɗon kadi woni ko feƴƴini. Ah, ɗoo on haray ko Lislaamu yamiri en ko adii kon fow muuɗum ko nunɗal e kulol Alla. Haray ɗoo, si tawii e yamira en fow gollitirgol nunɗal e kulol Alla, ko waɗi ɗoo nunɗal waɗaali e nder muuɗum. E saa ɗum gorko si lanndike fii sonnaajo, tawi mo anndi himo e dewgal, himo waawi wiide o ko mi resaaɗo. Hay si tawi kanko e moodi makko ɓe peppa, mo waawi wiide tigi tigi on dewgal helaali hakkunde amen. Hay si tawi woni men jooɗoda, o nunɗa, o wowla goonga, hara o ndaaraali fii nafa on maa ɗum tama'u goɗɗum goo ko woni e haqqille makko, o newna oɗa dewgal, hara himo anndi himo e dewgal goo ngal tawata ngal ɗoo sari'a helaali ngal taw. Haray ɗum ɗoo wonaa ko haani. Haray dewgal makko aranal ngal, parce que ko janfa waɗi kanko janfi, haray himo haani tuubude toro Alla, yaafoyi hara o fillaaki sugu ɗum ɗoo, nde o tabitina kulol Alla e ɓernde makko, o toro Alla yaafaneede e ko ko waɗi ɗoo, e ko ko waɗi kadi ɗoo dewgal e hoore dewgal. Parce que ngal ɗon dewgal sakkitoral, Lislaamu waawataa newnde sugu ngal ɗon ɗen dewgal. Hara ko few, haray o toro Alla yaafoye e kon ko waɗi ɗon. Awa, o ndaara si tawi kanko e gorko makko arano on mo iwno ka, mo ƴetta e hoore dewgal mun on, hiɓe waawi yiltude, o toro on ɗon ɗen kadi yaafoye, o toro mo yaafoye ko waɗi o tooñi on ɗon gorko kadi. Gorko on moƴƴike e makko, awa kanko o janfitike debbo on, haray ɗum ɗon ko huunde nde tawata ko piiji ɗi haanɗen rentaade e muuɗum enen fow meɗen. Ko waɗi non ko en tagaaɓe, en faayay. Seytaane kadi, awa, e waɗi, e woodi fii makko ka darsu men ɗoo. Himo jokki aaden tun, himo ukka mo e ko naadata mo yiite e lette muuɗum, tawata ko hay lette aduna ɗen en taaganaaka, wonaa fii ko laakara kon. Haray hiɗen yamondiri nunɗal e kulol Alla, rento e sugu ɗin ɗon ɗen piiji. Haray ko ɗum ɗon ɗen woni min ko mi faami e nder muuɗum. Dewgal makko aranal ngal, hay e huunde, si tawi on ɗon gorko arano no hino hatonjini e yiitugol e maɓɓe, mo waawi mo yaafaade, haray mo waawi mo yaafaade, o hetta mo dewgal humitataake ko ɓeyngu makko. Kono haray mo haani toraade oo ɗoo gorko, si tawi woni yiitidigal no e haqqillaaji maɓɓe kamɓe ɗiɗo, ɓaa ko huunde sattunde seeɗa waɗi. Haray ko ɗum ɗoo woni ko min mi faami e nder muuɗum. Si tawi non hara on gorko ɗon, hannde kadi o lannino mo mettutude, o faalaaka mo hannde kadi, haray so on jombaama nokku goo kay ella alaa kaa bee haray o waɗa edda hakkunde makko e on ɗon. Si tawi woni kanko e on ɗon ɗen gorko tawi dewgal ka si ngal humaama e hoore sariya ko bee ngal heliree kadi sariya, bee edda on tawee. Naam. Parce que ko sariya wonndindirnooɓe ko ɓeyngu maɓɓe. Ñande non sariya waɗa e hoore maɓɓe woo, e edda on mo lebbi tati maa ɗum mo gire tati fiilayeeru on waɗi, haray ngal lanniri sariya ko ngal humiranoo kon. Naam. Eey, haray ko non ko, haray ko non ko jawral ngal mo cipporte, haray ko non waawetee waɗireede ɗum ɗon. Allah jaaraama. Awa, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Haray jooni en yontere hannde tawre muƴƴa Allah nani. Awa, inchallah. On tawno. Awa, aleykum salam wa rahmatullah.